salawa nennia mappassalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nennia lao ri sininna tau makkacoe engka esso pappamale'na. Ayyuhal muslimun, falikulli dinin khuluq, wa khuluqul Islamir rahmah. Fa innal Islami dinur rahmah, wan nabiyya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam nabiyyul marhamah, qala anhu rabbuhu subhanahu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sining to malebbikku engkae hadere. Tungke agama punnai tabia. Na tabia'naro